Yiwen si gar ccuruṭ iwakken ad tizmireḍ ad d-teṭṭfeḍ iciriyen n Tira Iqedsen, d aqeyyem ilaqen n temɣer n Yillu, n tmanegt-is akk d teɣdemt-ines. Illu daymen d uɣdim. Werǧin ad yeɣleḍ, ayen akk i ixeddem d lḥeqq. Aṭas gar-awen tettɛeddayem di teswiɛin i ken-yerran twehmem, ma ur yeɣliḍ ara Yillu, neɣ ma ur yexdim ara lbaṭel. Ttxemmam-agi-nni yeɣleḍ, Illu daymen d aḥeqqi. Yan ad nkedrut am akken nuɣ tanumi tura ad d-nendeh s wawal i d-nekkes si tektabt n Danyil ixef wis 2 akked yixef wis 4, i d-yettbegginen temɣer akked tmanegt n Yillu, yerna bɣiɣ ad bduɣ s wayagi. Ad yettubarek yisem n Yillu i lebda i dayem. Lekyasa akked ẓẓwara d ayla-s. Yettbeddil lewqat akked teswiɛin. Yesseɣḍal igelliden, yesbaddad igelliden. Yettak lefhama i lfahmin, tamusni i yimusnawen. D netta i d-isḍehren lesrar akked wayen yeffren, yeẓra ayen yellan di ṭṭlam, tafat tezga yid-s. Leḥkem-is d leḥkem n dayem. Tageldit-is, tageldit-is si lǧil ɣer lǧil. Imezdaɣ merra n ddunit d ulac, d ulac zdat-s. Ixeddem akken i s-yehwa s lɛesker n yigenwan akked imezdaɣ n ddunit. Yiwen, yiwen ur yezmir ad t-iqamer, neɣ ad as-yini: "D acu-t akka i txeddmeḍ?" Amin. Tiseddarin-agi tineggura d imeslayen n Nabuxadnuẓur. Netta iɛedda-d si teswiɛin iweɛren mliḥ i t-yewwin yerra-d s lexbar s waya. Netta yesɛedda 7 n yiseggasen am uɣersiw n lexla, d aɛeryan, acebbub-is igemmu am nncir n wefrux, ma yella d accaren-is am wid n iɣersiwen, yerna d leḥcic i isett. Meɛna i taggara n 7 n yiseggasen, Illu iɣerrem-as-id akk ayen i s-iruḥen almi yuɣal d amdan nniḍen maḍi. Ihi netta ilmed deg uɣerbaz n Yillu. Dɣa d tagi i d cchada-ines. Tageldit-ik si lǧil ɣer lǧil. Imezdaɣ merra n ddunit d ulac zdat-k. Txeddmeḍ akken i k-yehwa s lɛesker n yigenwan akked imezdaɣ n ddunit. Yiwen ur yezmir ad k-iqamer. Yerna netta yella d agellid meqqren merra di ddunit. Lameɛna yerra-d s lexbar belli yella win i imeqqren nnig-s, d Illu n Isṛayil. Bɣiɣ kan ad awen-d-ǧǧeɣ yiwen n usteqsi ad txemmem fell-as. Ma yella tewwḍeḍ s igenwan s leɛnaya n Yillu, yerna ayagi s leɛnaya ara d-yili, d anwa i tettwalim ad tafem dinna? D agellid Sliman neɣ d Nabuxadnuẓur? Nekk ur sɛiɣ ara tiririt. D asteqsi yesɛan azal, yezmer ad ten-tafem di sin, lameɛna ur ẓriɣ ara. Ayagi d axemmim kan. Tura ad d-nesqerdec asentel n wamek ara nemɛamal d iciriyen n tira. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ belli aṭas n imasiḥiyen, yerna nekkini aṭas i xulḍeɣ gar-asen si tmura yemxalafen d leǧnas yemxalafen, yerna ḥseb akken ma llan ur d-rrin ara s lexbar s wazal i sɛan iciriyen n tira. Yiwen ɣef ṛebɛa n Tira Iqedsen yettmettil-d iciriyen n uzekka. Yerna ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad terreḍ di ṭṭerf iciriyen-agi merra, u ad tettraǧuḍ ad teṭṭfeḍ sɣur Yillu. Umneɣ belli yesɛa azal mliḥ deg ussan-agi deg nettidir, ad nefhem xerṣum sufella kan asentel-agi n iciriyen n tira. Nekk steɛṛfeɣ belli kra gar-awen xsin s wid ittusemman lanbeyya, i d-icaren s yisem n Yasuɛ, ula ɣef wayen yeɛnan lweqt swaswa i f ad d-yuɣal Ssid, yerna ayagi mačči d tikkelt tamezwarut ad d-yeḍru, meɛna yeḍra-d acḥal n tikkal deg umezruy n tmezdayt. Ɣef wayagi, kunwi texsim yerna tennam-as ma d wigi i d iciriyen, ur bɣiɣ ara ad ttekkiɣ deg-sen. Ayagi yella-yak d tawaɣit, axaṭer ur tefhimeḍ ara akken ilaq iciriyen n Tira Iqedsen. Yelha, ma d tura, bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen yiwet n tseddart si tebrat n umceggeɛ Buṭrus tis snat, ixef amezwaru, taseddart 19. Buṭrus yettmeslay-d dagi ɣef uweḥḥi i iwala netta d inelmaden nniḍen mi akken i ibeddel wudem n Yasuɛ deg udrar. Yerna walan tamannagt-nni i yefka Yillu Ababat i umemmit Yasuɛ. Yebɣa ad d-yini belli ayagi ifaz, lameɛna yella wayen ifazen nnig wayagi. Atah d acu d-yenna. Yerna nesɛa awal n lanbeyya i yellan d ṣṣeḥ. Txeddmem lemliḥ mi terram ddehn-nwen ɣur-s am ɣer teftilt iceɛlen deg umkan iṭulmen, alamma yebda yettali wass, yerna ifeǧǧeǧ yitri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen. Ihi, Buṭrus yenna-d, aweḥḥi-nni i nwala deg udrar am akken i ibeddel wudem n Yasuɛ, ifaz, yerna yura di tira, lameɛna yella wayen ifazen kter, d iciriyen n tira iqedsen. Yerna s wayagi nekkini qesdeɣ-d iciriyen-nni yettwuran di tira. Ur d-ttmeslayeɣ ara ɣef tukci n uciri, imi fkiɣ azal, ttamneɣ yis, yerna ula d nekkini ttciriɣ-d tiswiɛin. Mi ara d-yefk yiwen aciri, ilaq ad nessenqed, yerna ad t-nessenqed ɛla ḥsab n tira. Meɛna awal n Yillu ur nezmir ara ad t-nessenqed. Awal n Yillu merra zeddig. Awal n Yillu yecba lfeṭṭa yuzdagen s tmes sebɛa iberdan. D wagi i d lxilaf, axaṭer iciriyen yettwuran n tira iqedsen sɛan adabu yennekmalen. Yenna-d Buṭrus, txedmem lemliḥ mi terram ddehn-nwen ɣur-s. Lmeɛna-s ma nerra ddehn-nneɣ ɣur-sen, d nnfeɛ-nneɣ nekni. Meɛna ma ur nerra ddehn-nneɣ ɣur-sen, s wakkagi ad nḥeṛṛem i yiman-nneɣ lḥaǧa i yesɛan azal mliḥ. Yemtel-itt ɣer teftilt iceɛlen deg umkan yeṭṭulmen. Ẓriɣ amek i tettwalim ddunit, lameɛna ar ɣur-i d amkan i yeṭṭulmen, yerna simmal tettkemmil teṭṭullum. Yella ccna yeqqar-d: "Kker fell-ak feǧǧeǧ, axaṭer tusa-d tafat-ik, yerna tamanegt n Yillu tella fell-ak." Ma d ṭṭlam yeffer, yerna iɣumm igduden n ddunit merra. D tagi d liḥala n wid yellan berra n Lmasiḥ. Nutni ttilin di ṭṭlam berriken. Lameɛna di tlemmast n ṭṭlam-agi, Illu yefka-yaɣ-d tafat. D acu-tt? D iciriyen n wawal n Yillu. Yenna-d Buṭrus: "D lemliḥ mi terram ddehn-nwen ɣur-sen, axaṭer tuḥwaǧem-ten." Ma mačči akka, tzemreḍ ad tiliḍ tumneḍ, tettwaselkeḍ, tettwaɣeḍseḍ di ṛṛuḥ, tettmeslayeḍ s tutlayin, yerna taggara-k d igenwan. Meɛna skud akka di lqaɛa, ad tleḥḥuḍ di ṭṭlam. Axaṭer terriḍ di ṭṭerf tafat i d-yefka Yillu i yellan d iciriyen n tira. Ma tleḥḥuḍ di ṭṭlam, mačči d lmeɛna-s ur tettruḥuḍ ara s igenwan mi ara temmteḍ. Meɛna lmeɛna-s ad temḍerkaleḍ, ad tesferfudeḍ, ma akka telliḍ di lqaɛa, yerna ur tettfehmeḍ ara leḥwayeǧ i iḍerrun, i d ak-d-yezzin, yerna daymen ad tiliḍ di tugdi, yerna ad ak-ɛerqent, axaṭer terriḍ di ṭṭerf anubu n Yillu i yellan d iciriyen n wawal-is. Tura, ad awen-d-fkeɣ sebɛa n imenzayen n wamek ara nemɛamal d iciriyen n tira. Di tazwara, nekkini sselmadeɣ kan xemsa, meɛna tura rniɣ snat. Nekk ur ttamneɣ ara s lfal, lameɛna uṭṭun-agi sebɛa, ḥemmleɣ daymen ad t-sxedmeɣ. Uqbel ma yella ad bduɣ, ǧǧet-iyi ad awen-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen i yesɛan mliḥ azal, lmeqsud n iciriyen-agi n tira, d akken ssakayen-aɣ i tuɣalin n Ssid, belli d lḥaǧa i yellan d tidet, yerna qrib ad d-teḍru. Yenna-d: "Rret ddehn-nwen ɣur-sen alamma yebda yettali wass, yerna yettfeǧǧiǧ yitri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen." Ur d-yettmeslay ara ɣef wayen iḍerrun di ddunit, lameɛna yettmeslay-d ɣef wayen iḍerrun deg wul. Di ṭṭrad n ddunit wis sin, sɛeddaɣ 3 n yiseggasen deg uneẓruf n Tefriqt Ugafa mebla lebɣi-w. Yerna di lweqt-nni nella nettidir s tafat n yiṭij, axaṭer ur nesɛi ara tilisiti. Mi ara d-yeɣli ṭṭlam ad nruḥ s usu, mi d-tuli tafat ad d-nekker. Walaɣ imiren leḥwayeǧ ur ttwaliɣ ara ass-agi. Yiwet gar leḥwayeǧ i walaɣ d akken deg yiwet akka n teswiɛt deg useggas deg usamar, mi ara qrib ad yali yiṭij, igenni tettili deg-s tafat, deg uḥric-nni n igenni ideg ara d-yali yiṭij, ad tenwuḍ d iṭij ara d-yalin, lameɛna mačči d iṭij. D itri n ṣṣbeḥ. Mačči d iṭij. Yerna deg wakken tettili tafat di lweqt-nni, ad tenwuḍ d iṭij i iteddun ad d-yali. Meɛna mačči d iṭij. Lḥaǧa ideg yella tteḥqiq, mi ara d-yali yitri-agi, teẓriḍ d acu i d-itteddun. D acu-t? D iṭij i itteddun ad d-yali. Buṭrus yenna-d: "Ihi ǧǧet itri-agi n ṣṣbeḥ ad d-yili deg wulawen-nwen, axaṭer mi ara d-yali, ad tetḥeqqeḍ belli Yasuɛ ad d-yuɣal." Illu yebɣa d akken yal yiwen deg-neɣ ad yidir di lḥir akked tmerǧiwt n tuɣalin n Ssid. Akkagi i ilaq ad yidir yal yiwen deg-neɣ. Deg Iɛebṛaniyen 9:27 akked 28, imi d-iṣaḥ i yimdanen ad mmten yiwet n tikkelt kan, mbeɛd ad d-yili lḥisab. Mmekti-d ad temmteḍ tikkelt kan. Ur d-tuɣaleḍ ara tikkelt nniḍen, meɛna ad truḥeḍ ɣer lḥisab. Nniɣ-d ayagi axaṭer nekni nusa-d si tmura anda yella lbudizm, i yesselmaden belli amdan ad d-yuɣal ar tudert tikkelt nniḍen, ayagi d lekteb, mačči d ṣṣeḥ. Iṣaḥ-d i umdan ad yemmet tikkelt, mačči ɣer tudert ad d-yuɣal, meɛna ad yerǧu lḥisab. Imi d-iṣaḥ i yimdanen ad mmten yiwet n tikkelt kan, mbeɛd ad d-yili lḥisab, akken daɣen Lmasiḥ yefka iman-is yiwet n tikkelt kan iwakken ad ibibb ddnubat n waṭas n yimdanen, ad d-iḍher tikkelt tis snat, mačči ɣef ddnub, i usellek n wid i t-ittraǧun. I waniwi iwumi ara d-iḍher Yasuɛ? Ad d-iḍher i wid i t-ittraǧun. Ihi, ɛni kečč tettraǧuḍ? Ma yuli-d itri n ṣṣbeḥ deg wul-ik, imiren ad tettraǧuḍ. Ma mačči akka, ihi ur tewjideḍ ara ad tiliḍ gar widak-nni i d at-yettraǧun, iwumi ara d-iban tikkelt tis snat. Tura ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ sebɛa-nni n imenzayen, iwakken ad teṭṭfeḍ ayen akken i tuḥwaǧeḍ deg iciriyen n tira. Ad nebdu si tektabt n Usmekti, ixef 29, taṣeddart 28. Ad naf deg-s sin n imenzayen igejdanen iwakken ad nefhem u ad nṭebbeq iciriyen. D Musa i yettmeslayen i wat Isṛayil, yenna-d: "Ayen yeffren d ayla n Umeɣlal Illu-nneɣ, ayen d-ittwabeggnen, ittwabeggen-d i nekni akked warraw-nneɣ i dayem, iwakken ad nexdem ayen akk i d-teqqar ccariɛa-agi." Ihi dagi llan sin n leṣnaf n leḥwayeǧ. Llant leḥwayeǧ yeffren, llant tid i d-ittwabeggnen. Llant leḥwayeǧ i yeffer Yillu, ur tent-id-ibeggen ara. Mi ara d-heddreɣ ɣef usentel-agi, daymen ar taggara ttasen-d ɣur-i, qqaren-iyi-d: "Tettamneḍ uqbel di tlemmast neɣ mbeɛd?" Lmeɛna n wayagi, ma yella ttamneɣ belli Yasuɛ ad d-yuɣal uqbel tawaɣit-nni tameqqrant neɣ di tlemmast neɣ mbeɛd. Qqareɣ-asen ur ẓriɣ ara. Nekkini ur d-cliɛeɣ ara, yerna ɛla ḥsab n wayen ara d-iḍrun, wigi ad ilin d isteqsiyen ur yesɛin ara lmeɛna, ur yettwaṭebbaqen ara. Ttamneɣ belli ass akked lweqt n tuɣalin n Ssid, ayagi d lbaḍna. Ayerna yiwen kan i yeẓran ayagi. D Illu Ababat, ur yeẓra ara umemmit, ur ẓrin ara lmalayek, ayagi d lbaḍna, ihi yal yiwen ara d-yinin belli yezmer ad d-ibeggen lbaḍna-agi d nnbi n lekteb i yella. Lameɛna ibeggen-d iman-is s icenfiren-is. Twalam ma yella imdanen ur fhimen ara iciriyen ad ddun di leɣlaḍ. D lewhayem acḥal n imasiḥiyen i yettwakelxen s iciriyen i d-iqqaren belli Yasuɛ ad d-yuɣal, melmi akken? 28 neɣ 29 di Tubeṛ, di tazwara yenna-d 28, meɛna makken ur d-yeḍri ara, yuɣal ibeddel, yenna-d d 29. Yerna nekkini wehmeɣ acḥal n imasiḥiyen n tidet i yebdan ttamnen s wayagi. A lukan i ssinen iciriyen n Tira Iqedsen ad ẓren belli d lekdeb. Axaṭer ayagi d lbaḍna. Yerna ajerreb umi ilaq ad neṣber deg usefhem n iciriyen n Tira Iqedsen d akken ad ndegger Illu ad d-issefhem ayen yeffren. Axaṭer ma yella Illu iǧǧa lḥaǧa d lbaḍna, ur nezmir ara ad tt-nefhem. Yerna nekkini ttwaliɣ belli lqawya n usefhem n iciriyen n Tira Iqedsen ttṛekkizen ɣef ufham n leḥwayeǧ i yeffren. Ayagi yettawi-d facal, aɛwaq akked layas. Axaṭer ma yella Illu yeffer lḥaǧa, amnet-iyi belli ulac win ara tt-ifehmen. Sakin yenna-d llant leḥwayeǧ d-ittwabeggnen. Yerna nḥemd Illu ɣef wayagi. Yenna-d ɣef tigi, lameɛna i wakken ad tent-nexdem. Lmeqsud n iciriyen n Tira mačči ad k-rren d ukyis kter n wayeḍ, neɣ i wakken ad d-tiniḍ tura ẓriɣ d acu i d-itteddun. Lameɛna lmeqsud n iciriyen-agi ad k-d-fken d acu ara txedmeḍ. Yerna ayen i d-jerrbeɣ nekkini d akken ma yella tṭebbqeḍ ayen i k-d-ibeggen, ad k-d-ibeggen akter. Meɛna ma tṭebbqeḍ ayen d-ittwabeggnen, ayɣer ara ikemmel ad k-d-ibeggen kter? Ad k-yini ṭebbeq tura ayen i k-d-beggneɣ, sakin ad k-d-beggneɣ akter. Deg 1958 nekkini lliɣ deg usamar n Tefriqt, di tama n usamar n tmurt n Kinya, d anemhal n yiwen akken n uɣerbaz anda i ttelmaden iselmaden ifriqiyen. Yiwet n tikkelt ddmeɣ takeṛṛust-iw, bdiɣ tikli, tedduɣ akken ɣer yiwet n temdint iwumi qqaren Kisumu. Nekkini imiren lliɣ bɣiɣ ad awiɣ takeṛṛust-iw ɣer lavage, ad s-d-ɛiwdeɣ zzit, yerna lliɣ sɛiɣ aṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ ad xedmeɣ di temdint. Dɣa ḥulfaɣ belli mecɣuleɣ mliḥ. Dɣa am akken i d-ffɣeɣ si lavage-nni anda lliɣ, xedmeɣ-d ayen ilaqen i tkeṛṛust-iw, ḥulfaɣ Illu yenna-yi-d: "Mačči d takeṛṛust-ik kan i yuḥwaǧen aṣeggem, lameɛna ula d keččini." Dɣa imiren fecleɣ, walaɣ iman-iw ula d nekk uḥwaǧeɣ zzit. Dɣa ǧǧiɣ di ṭṭerf merra lecɣal-iw, lḥiɣ i wazal n 10 dqayeq alammi wwḍeɣ ɣer le lac-nni umi qqaren Victoria. D netta i d le lac wis sin i imeqqren di ddunit, yerna d amkan icebḥen mliḥ, yerna ulac yakk deg-s lḥess. Dɣa qqimeɣ ɣer lqaɛa, ddaw ttjur timeqqranin i yi-d-yezzin, kkseɣ-d si lǧib-iw Lɛehd Ajdid, dɣa ldiɣ-t. Ur lliɣ ara ttḥewwiseɣ lḥaǧa, lameɛna mi t-ldiɣ ɣliɣ-d ɣef weḥric-nni i yellan di Matta ixef 24 taseddart 14, i d-yeqqaren: "Linǧil n tgelda ad yettubeccer di ddunit merra d cchada i leǧnas merra, imiren ad d-teḥḍer taggara." Sakin Illu ibeggen-iyi-d s wudem ibanen belli d wagi i ilaqen ad yili d lemzwir ɣer wegdud-inu. Yerna am akken i lliɣ d anemhal n uɣerbaz-nni, iswi-inu amezwaru d akken ad izmireɣ ad d-rebḥeɣ inelmaden-nni ɣer Yasuɛ. Yerna ula d tikkelt ur ǧǧiɣ ara ayagi, axaṭer umneɣ belli di lebɣi n Yillu i lliɣ. Yerna ḥseb merra inelmaden mi ara d-ffɣen syenna, ffɣen-d ttwaselken yerna ttwaɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Drus maḍi ur yuminen ara. Ihi lliɣ ur ttḍeggireɣ ara lweqt-iw. Lameɛna ḥulfaɣ belli Illu yenna-yi-d yella leqdic meqqren akter n wayagi. Dɣa nniɣ-as: "A Sidi, ma yella mazal-iyi ur kcimeɣ ara akken ilaq di lmeqsud-inek amezwaru, bɣiɣ ad kecmeɣ tura. Ɛiwen-iyi." Yerna ayagi yeṭṭef 20 n yiseggasen, i wakken yessaweḍ Yillu yewwi-yi-d anda yebɣa, axaṭer deg 1978 am akken i zewǧeɣ akked Ruth, kecmeɣ aḥric d ajdid di leqdic-inu. Ur ẓriɣ ara belli bdiɣ lḥaǧa tajdiṭ, xedmeɣ kan ayen i d-yenna Yillu. Yemmeslay-iyi-d Yillu, umneɣ bdiɣ leqdic di la radio. Lliɣ ur rriɣ akk ddehn-iw ɣer leqdic-agi. Bdiɣ kan axaṭer Illu yenna-yi-d bdu. Di tmanya, lliɣ radyu yemxalafen di tmurt n Marikan i d-isqamayen 8000 n idularen, yernu ur neẓri ara maḍi ansi ara ɣ-d-asen iṣurdiyen. Dɣa leqdic-agi n la radio, tura, ssuqlen-t ɣer tesɛa tutlayin nniḍen, yerna ḥseb sellen-as yemdanen n ddunit merra, yal ass. Ɣer rebɛa n tutlayin di tmurt n la Chine, yerna yettɛedday-d ma drus akya yiwet n tikkelt deg wass, ɣer trusit, tasbenyulit, ɣer taɛrabt, ɣer Tongan, tura ssuqulent daɣen ɣer Samoan, ɣer tmongulit, yerna d wagi akk i d aselmed amezwaru ɣef Linǧil iwumi ara slen imezdaɣ n la Mongolie. Ayagi yebda deg 1978, alammi d tura. Acḥal ayagi ihi segmi i d-yettɛedday? 17 n yiseggasen. Ur xemmemeɣ ara maḍi belli ahil-agi ad yizmir ad yeffeɣ si tmurt n Marikan, yerna ad t-suqlen ɣer tutlayin nniḍen. D Illu i t-ixedmen. Yella yebda, yessewjad-iyi i lmeqsud-agi amezwaru n Yillu, Linǧil n Tgelda, ad yettubeccer di ddunit merra, d cchada i leǧnas merra. Imiren, ad d-teḥḍer taggara. Melmi ad d-teḥḍer taggara? Mi ad texdem tmezdayt ccɣel-is. Seg yimiren tettunefk-aɣ tegnit nekk akked Rut i wakken ad nawi Linǧil-agi ɣer tmura n ddunit merra, ula ɣer imukan iweɛren, ɣer Musku di lemtel, daɣen ɣer Alma Ata, aṭas gar-awen ur tt-yessinen ara, lameɛna d tamdint yakk meqqren n Kazakistan, i yellan d tamdint i d-yezgan di tama n unẓul n Kazakistan. Ma yebɣa Yillu aseggas-a, ad nruḥ ɣer Ṭṭurk. I wayagi mi nettidir, d wagi i d lmeqsud-nneɣ. Meɛna ayagi ur d-yeḍri ara deg yiwwas. Illu ihegga-yi-d ciṭuḥ ciṭuḥ, lameɛna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli, meɛna lukan ur xdimeɣ ayen yellan di tezmert-iw i wakken ad aɣeɣ awal i tṣeddart-nni i d-yefka, Matta 24:14, ur cukkeɣ ara belli Illu ad yi-d-ibeggen ayen nniḍen. Abeggen daymen yeqqen ɣer tiɣin n wawal. Tebɣam ad d-tinim ayagi yid-i? Ccerṭ i wakken ad d-yili ubeggen, ilaq ad tili tiɣin n wawal. Meɛna ma yella ur tuɣeḍ ara awal, Illu ur k-d-ittbeggin ayen nniḍen, yezmer d aɛdaw ad k-d-ibeggnen, meɛna mačči d Illu. Ihi d wigi i d sin-nni n imenzayen imezwura. Amenzay amezwaru, llant leḥwayeǧ yeffren, llant tid i d-ittwabeggnen. Ma tɛerḍeḍ ad tfehmeḍ ayen yeffren, d aḍeggar n lweqt. Wis sin, Illu ibeggen-aɣ-d leḥwayeǧ i wakken ad tent-nṭebbeq. Yerna ma ur tent-nexdim ara, ur ɣ-d-ittbeggin ayen nniḍen. Amenzay nniḍen, aṭas n iciriyen ttwnefken-d i lewqat akked teswiɛin mexṣuṣen. Yerna ma ur d-newwiḍ ara ɣer lewqat-nni d teswiɛin-nni, ur nezmir ara ad nefhem iciriyen. Di Irmya ixef 30, si tṣeddart 3 alammi d 7, nesɛa dagi aciri mexṣuṣen ɣef wayen yeɛnan tuɣalin n wat Isṛayil ɣer wakal-nsen. Eǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli lqawiya n iciriyen ɣef taggara n lewqat ad d-ḍrun mi ara yilin wat Isṛayil nnejmaɛen di tmurt-nsen, yerna ur zmiren ara maḍi ad nnekmalen alma uɣalen-d wat Isṛayil ɣer tmurt-nsen. Atah wayen i d-iqqar. Yiwet n tikkelt, yiwen n gma-tneɣ i ttqadareɣ aṭas, yenna-d lḥaǧa acḥal n iseggasen aya, yenna-d tuɣalin n Wudayen ɣer tmurt-nsen ur yezmir ad yili sɣur Yillu, axaṭer lukan sɣur-s i d-yekka ad tili lehna. Ad d-iniɣ belli ur d-iqqar ara ayagi alukan yefhem mliḥ iciriyen, axaṭer iciriyen d anemgal i d-qqaren. Atnan ihi. Atnan wussan i d-yenna Umeɣlal, ideg ara d-rreɣ agdud-iw Isṛayil akked Yahuda, i d-yenna Umeɣlal. Ad ten-id-rreɣ ɣer tmurt i fkiɣ i lejdud-nsen ad tt-weṛten. Ttwaliɣ belli win yesɛan xerṣum tamusni d tamecṭuḥt ad iẓer anda yella wakal-agi i yefka Yillu i wat Isṛayil. D akal-nni amecṭuḥ i yellan deg usamar alemmas d tama n yilel agrakal. Sakin ikemmel yenna-d: atnan lehdur i d-yenna Yillu ɣef Isṛayil akked Yahuda. Atan d acu i d-yenna Umeɣlal: Nesla i yisuɣan n lxelɛa d lxuf, mačči d lehna, twalam, mačči d lehna. Steqsit, muqlet ma yettarew wergaz. Acuɣer i ttwaliɣ yakk irgazen, ifassen-nsen ɣef wammas am tmeṭṭut yeṭṭfen addud? Acuɣer i werraɣit yakk wudmawen-nwen? A tawaɣit, axaṭer ass-nni yewɛer, ulac lemtel-is. D taswiɛt n ccedda i Yeɛqub, meɛna ad d-yemneɛ seg-s. Ihi mi ara uɣalen ɣer tmurt-nsen, wegdud n wat Isṛayil, ihi, Tira Iqedsen qqarent-aɣ-d belli ad tili d taswiɛt iweɛṛen ideg ur d-ɛeddan ara maḍi wat Isṛayil deg umezruy-nsen merra. Yerna ma tmuqleḍ amezruy n Wudayen, taṣeddart-agi tessewham. Yerna ɣef ccedda-agi, Illu yenna-d, mačči ur ttɛeddayen ara deg-s, lameɛna ad menɛen seg-s. Yerna ayagi iṣeḥḥa ula ɣef tudert-nneɣ, Illu ur ɣ-ittekkes ara tiswiɛin iweɛṛen, meɛna yettsellik-aɣ-d seg-sent, yettaǧǧa-yaɣ ad d-nɛeddi, sakin yettsellik-aɣ-id. Sakin di taggara n yixef-agi wis 30 di tṣeddart-nni taneggarut, yeɛni 24, ad tuɣalem ad tfehmem ayagi ɣer zdat. S imeslayen nniḍen, ur tettizmireḍ ara ad tesxedmeḍ aciri-agi alma d ussan ineggura, meɛna tura yesɛa lmeɛna ɣur-k. Yerna bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ɣef wayen i yi-yeɛnan nekkini, ayagi yesɛa lmeɛna axaṭer ttidireɣ di Yarucalim, yerna ttwaliɣ ayagi iḍerru-d zdat wallen-iw. Ihi mmekti-d belli llan iciriyen ur tezmireḍ ara ad ten-tfehmeḍ alamma d lweqt-nsen ilaqen. Sakin, yerna yiwen gar lmeqsudat n iciriyen n tira d akken qqaren-aɣ-d d acu ara nexdem, d acu ur nxeddem ara. Yeɛni ttaken-aɣ lewhi. Yerna imdanen ur nessin ara akken ilaq iciriyen n tira iqedsen ttẓallan yerna ttɛaraḍen ad xedmen leḥwayeǧ d lmuḥal ad d-ḍrunt. Axaṭer yenna-d Yillu muḥal ad d-ḍrunt. Yerna ma yenna-d Yillu ur d-tḍerru ara lḥaǧa, ad yili d aḍeggeɛ n lweqt ma yella tettẓallaḍ ad d-teḍru, neɣ tettɛaraḍeḍ ad tt-txedmeḍ. Ad awen-d-fkeɣ amedya si Matta 24, yerna ad d-nuɣal ar yixef-agi di tedwilin i d-itteddun. Ihi, ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ ayagi. Ma yella tebɣiḍ ad tfehmeḍ akken ilaq ayen ara d-iniɣ di tedwilin i d-itteddun, ilaq-ak ad teɣreḍ Matta 24 akked Matta 25, axaṭer ad d-nemmeslay fell-asen s ttfaṣil, yerna ad ten-id-nessefhem taseddart taseddart. Ma d tura, ad nruḥ kan ad d-nɣer snat n tseddarin. Ayagi ittuṭebbeq ɣef teswiɛt-nni mbeɛd mi ara d-uɣalen Wudayen ɣer tmurt-nsen. Matta 24, tiseddarin 19 alammi d 20. A tawaɣit n tlawin ara d-yaf lḥal s tadist akked tid issuṭṭuḍen deg wussan-nni. Dɛut i wakken tarewla-nwen ur d-tettili ara di ccetwa neɣ deg wass n westeɛfu. Ihi, izmer ad txemmemeḍ ɣef teswiɛt-agi u ad as-tiniḍ: "Ay Illu, di leɛnaya-k ssebɛed fell-aneɣ tarewla." Ad k-d-yini taẓallit-agi ur temɛin ara, ilaq-ak ad trewleḍ. Ilaq-ak ad teẓẓalleḍ akken i d-yenna Yasuɛ. I wakken tarewla-agi ur d-tili ara di ccetwa, ayɣer neɣ mulac taswiɛt ad tili tewɛer mliḥ? Ladɣa ɣef tlawin i yellan s tadist akked tid issuṭṭuḍen, teẓẓalleḍ daɣen i wakken ur d-tili ara deg wass n westeɛfu. Ayɣer ara teẓẓalleḍ i wakken ur d-tili ara deg wass n westeɛfu? Ayagi ur yesɛi ara lmeɛna ma yella ulac tamurt n Isṛayil.